Teine päev on kätte jõunud ja müür tundub juba päris meeldivalt kõrge olevat, nii et maagivist müür sabernas. Jõudu! Vastab ootustele see, mis siin nähtud ja õpitud. Jah. Sest mina olen vahem kokku puutunud sellise asjaga ei olnud ja igatest ma sain väga palju tagemaks ja teadmisi juurde. Ja nüüd läheb tagasi koju ja läheb ehitamiseks, nagu ma aru sain, endast maagividest, mis juba valmis on. Jah, tahaks küll midagi. Käed sügelevad. Ütleme üle ootuste. Sai palju valmis. Ja siis tänase päeva plaan on lõplikult asja ära lõpetada? No tahaks jah, et ei peaks tulema, aga noh, võibolla ei jõua päris, aga enam vähem, et nad näeks kõiki protsessi selle asja juures, et see on nagu oluline. Kas mõned on innukamad ka kui teised? Ikka, alati on nii. Ja potentsiaali nendes? Seda ei oska öelda. Aasta otsa peaks nagu kõrvalt jälgima inimesi, siis võib öelda, kas on potentsiaali või ei ole. Millal grillida saab? Täna. Kujub nii kiiresti ära see kujub? Ei, no väikse sükse asja võib teha seal, mitte väga terava, aga põhimõtteliselt võib, et noh, ta seisab koos küll. Kas ta saab üldse kuskil õppida praegu, kui on meistri juures? No töö käigus, jah. Et, noh, ma ei saa öelda, et ma meister sellel alal olen, aga noh, midagi ma olen ikkagi korda saatnud. Et jah, see on töö käigus ainult. Et noh, selleks peab olema nagu hunnik kive, mingi siht selle kivihunniku paigaldamiseks, et siis saab põhimõtteliselt iga üks õppida, kel huvi on. Ja füüsist. Ma ise olen ka neid kive juba lõhkunud, aga mitte nii palju, aga ütleme nii, et teooria hakkab juba paika loksuma, et oleks võhma ka nii palju, et siis jõuaks lõhkuda ka, aga noh, jah. Oled sa ehitanud midagi? Ei, no ma olen potsjep ikkagi, jah, et ehitan reaalselt ahje, kõike mida kivis saab teha, põhimõtteliselt korstmed ja väliköögid ja muud sellised. Paljud tahavad ka maagivist kaminaid ja noh, ahju on natuke palju tahta sellepärast, et seda suurt massi jääd soojaks kütma. Kas on olemas maagivist ahju? Ma arvan, et mõni kindlasti on kuskil. Kaminaid on palju, palju. Meister on teinud neid mitmeid ja ma ise ka. Nõudlus on, inimesed tahavad asja selliseid. Kui kivi on ja rahakott kannatab, siis kindlasti jah. Aga noh, erinev. Jah. Kuidas sulle potsepana tundub, kui sa vaatad need inimesi, kes seal tulevad, kas nad saavad asjale pihta ja saavad praktilist kogemust? Kule siin algus läks päris hästi, jah, et ütleme nii, et ajaga ikka järjest paraneb oskus, aga ja tahtmist peab olema ikka eelkõige. Kui tahet ei ole, siis annad alla ja kannatust peab ka olema, et kui murdud, siis jälle ei mõtle positiivselt edasi ja nii ta läheb. Eile sa tulid siia kogemusi õppima, et ma ootel edasi. Kogemusi sain kõvasti vahe. Aga nüüd on endal käed tööd teis, ma vaatan. No, jah, eile lihtsalt kulus asi jutu peale rohkem. Täna rohkem teod. On tegus päev, nagu öeldaks. Kas müür vastab ootustele? Ikka. Ja väga kena ja kenamaks ta veel läheb. Praegu ta on nagu toorikeks ole, aga meister mees siin kõrval teeb väikud parandusi. Ja kõik nii okei. Kas see tehnika ja taktika on kõik see, mida sa arvasid, on midagi uut, mis õppisid? No ei uut, siit ei ole midagi. See on täpselt nii nagu iga müürile tumisel. Sa pead ikka puhastamaks ole ja tegema ka muidugi. Ja. Kauem selle ajaga läheb võlda tavalisi müüriga. Kauem? Vaatan, sa üsna lõdva käega lased õpilastel teha seda, mis nad tahavad. Mõni müüri otsa natuke ühesugune, teise pool on kuugi vähe teissugune. See ei oma siin nagu tähtsust, et noh, mina oskan ju teha. Nendel on vaja mingi tunnetus saada, et kas ta saab sellega hakkama või saa, eks? Kas ühepäevasest jälgimisest on kuidagi aru ka saada, kellel on mis stiil või et mõne on ühte mõni teistmoodi? Ei, no siis peaks jälgima nagu ühe inimese kõrval istuma, eks, päev otsa ja, või kuskil kaugelt nagu jälgima, et mida ta teeb, kui kiiresti ta teeb.
et noh, selle töö juures on tegelikult ütleme, kui seda tööna võtta ja elatise teenimisena, siis on tähtis nagu kiirus ka ikkagi, et kui sa oled plegma, siis ei ole mõtet nagu hakata üldse punnitama. Kui kiiresti sina üksi oleksid selle müüri valmis teinud? Kas kiiremini kui abilistega või? Ja noh, ma oleks selle võibolla mingi 3 päevaga võibolla ära teinud, jah. Nii et need õpilased ikka aitsid kaasa? No, ütleme, mina ei pand siia suurt kätt külge, ma võin näpuga näitasin põhiliselt. Ja ettevalmistustööd tegin mina, aga kive ma nagu väga ise ei pand. Ja kaua müür püsib? Kas ta näha ole? No, mõningad aastat ikka püsib. Kas sellel on vaja mingit järelhooldust ka teha, nagu ma kuulsin? Jaa, ikka. Et no, tegelikult ei oleks see näha ole, kuidas see ta on ilmastiku käes, et kuidas see vuuk püsib. Et kui tiheda sai ja seda on hiljem näha, seda ei saa nagu täpselt prognoosida. Mitmes kord see on siis juba? See on nüüd teine kord juba. Ja kui meil Ökofestival jätkub, siis ma arvan, et järgmine aasta tuleb ka, sest huvi selle kursuse vastu on tohutu üle-eestiline. Kuidas üldse sellist kursus saab korraldada? Keskkonnainvesteeringute keskus on meile rahaliselt väga suureks abiks. Ja natukene on siis vaja osaletel endal ka panustada. Miks just siia tuleb see müür, kus me oleme? On see mingi spetsiifiline tähendus? See on minu valik. Oluline oli, et see oleks avaliku kasutusega maa. Ja kuna siin kõrval on 2 hoonet, mis on ka ehitatud projektirahadega, ühel pool siis Veriora noortekeskus ja teisel pool siis külakeskus, siis ma leidsin, et täpselt nende vahele sobib veel üks projektirahadega tehtud objekt. Ma saan kõvasti tõrgemaks. Ma tean, kuidas rosinaid panna müüri sisse, nagu üksimees ütles. Ehk siis väikseid kivisi tuleb välja, et ei tohi panna tavalise seguga, või tuleb panna lubja seguga. Et see asja oleks elas, see paremini seoks ja siis tuleb veel alt toetada. Ja ongi auk täidetud meil. Auk seinas on täidetud. Ma tegin nüüd mitu pilti selle jaoks, et teada, kuidas ise seda kivi müüri laduma hakata. Sest mul on ikkagi tõsine plaan midagi teha nendest kividest, mis mul vedelevad ühe hoovi peal. Kuidas on vuugi vahe lõpetatud, siis kuidas on vuugi vahe lõppjärgus, millise sellise profiiliga asja teha ja kuidas siis sinna teha ka see tulekolle.